Dwi'n siŵr, os na halfway point fi ydi hwn, ond dwi'n gorau mynd ôl o wefan i mwncw. Ond e funud, hwn yn brec bach cyn yr allt mawr. A fyny yn ôl at twll y bigaw. Mae yna storm. Wel, yna tronna cynt. So, ella gawn ni chydig o law hyn yma. Dwi wedi dod â tarp jyst y cofn. Ond o'n i eisiau dod o foedd i gael gweld sut fysa fo'n neud i fyny yna anyway. Ond ia, round 5 i fi di hwn. Rheswm dwi'n galw nhw'n Tynfa at y twrog rhan 1, 2, 3 a 4 a bla bla bla. Ydy, cos stori fi ydy, mae'n twrog yr cawr ar ben y mwylwyn yn llecho carreg a landion mae'n twrog, so dyna pan dwi'n galw fo'n Tynfa at twrog, cos fyny fanna fysa'r cawr wedi dod o ngwreiddiol ac ella bod nhw wedi galw y mwylwyn yn twrog ar un pryd. Ac hefyd mae'r twrog, dwi'm yn gwybod os oes o rhywbeth yn hwnna, os oes o rhywun eisiau chwilio, chwilota, gweld, dwi'm yn gwybod. Ond mae'n noson neis o'r mwncw a mae'n reit dywyll o'r mwncw. Eisiau gweld. So, ia, mae'n o'r ffordd yma, mae'n reit dywyll, ond mae'n lyflu at lawr ffordd yma. A dyn dwi eisiau mynd i fyny, o le fyny. Ond, hwyl am y tro, a nawn ni roi siarad efo chi bellach ymlaen. Fyny na mwy na thebyg. Gradur y bach. Mae'n ifanc iawn, dwi'n meddwl. Wps, mae'n adeg ni. Ie, mae'n ifanc iawn. Dwi'n methu mynd drosodd. Mae hwnna'n effan o wneud dros fanna. Mae fam ar yr ochr arall. Maen nhw'n y topia yna, maen nhw'n cwl. Ie, gamfer bach. Da, da. So dyna nhw gweddill yr geifr. Y traib. Yr ochr o hynna. Glon nhw? Mae'r fam, mae'r un bach mwncw. Geifr y mynydd. A mae'r atwr yr yfad yn nhw. Dychryn fi yn bora pryd yn ei gampio gwylod yn nhw. Da, dyn nhw ddo. Ia. Mae lot yn nhw dros yr rhan, dwi'n meddwl gobeithio. Ymlaen â fi at y cwt, dwi'n meddwl mod efo ni. Gwyd os di'r actual fideo yna, justice i hwn. Ydych chi'n gweld y cerig yma'n gyd. Di jyst yfna bod nhw. Dwi'n meddalu hoel oes y ia yna. Ynddo. Mae ni storm nhw i fod, neu trana nhw i fod yna. Mae'r hael yn mynd i lawr. Mae'r geifr i fyny yn fanna heddi yma. Dyn nhw'n bell ar wrthyn ni. Moel du. Edrych ar moel du o moel wyn. Sbio hyfryd. Mae'n gwell a bod y pub yn malicach efo.
yr ail newydd gadael darn yma. Mae dal o fwncw sy'n eisiau mynd i edrych ar ei ôl. Mae'n chwilio amdano fo, ond dwi'n meddwl wena dwi'n eisiau mynd i fynd i ac mewn i fewn am 2 munud bach. Dwi'n mynd at y cwt. Sgynnu ysgol ni drana. So, rhif, 4 noson I fi aros o yma, dwi'n meddwl di hwn man. Ond rhif 5, rhan 5 fydd o ar y gyfres Tynfa twrog. Gynnau tân ar y go. A mae'n gych di bach ar y funud, ond be ni di? Dim yn bwrw. Mae'n lliwiau rhyddad fo. Ie, mae'n lliwiau. Dwi'n meddwl bod na machlwyd lyflu ar y funud. Nes I fethu'r trana cynt. Chydig gwynt. Dwi'n sôn o Erin, gobeithio bod ti'n oce. Tro dwytha, ges I sioc nath I troi fyny, ond tro yma, a'n dweud bod ti'n mynd I ddod I fyny, so dwi'n meddwl os fyddi di rhywbeth arall I ddod I fyny neu be. Ond ar y funud, dwi'n cymryd bod ti'n dod I fyny. Dwi'n rhedeg allan o pethau I siarad amdan rili fan. Wel, dwi byth yn rhedeg allan o pethau I siarad amdan, ond be dwi'n feddwl amdan ydy dwi jyst eisiau campio wan. Setio fyny, setio'r tarp I fyny. Neud yn y cyfforddus. Setlo fewn am y noson illa. So trwyd, neith I ddim bwrw. So gweddiwch, gweddi bach. I Dduw. A beth dwi wedi dod efo fi hefyd ydy clai. I fi cael gweld yn yr hyn fatha'r map na sydd ar yr ochr y fanna. O'n i'n meddwl sy'n ni'n gallu rhoi clai I fewn yno a cael imprint yno fo. A gweld ychydig bach mwy fanwl be oedd o wedyn, illa. Ond illa neu trio hynna yn y bora, dwi'n meddwl. Illa neu trio o wedyn. Rhaid gofyn bod ti'n bwrw yn y bora. Ti'n byth yn gwybod be mae'n mynd I fod fel fory na gwyd. Er na jyst yn y wan ydw I agor y byw am y wan. Mae'n dal fory I ddod, does. So, dwi'n mynd I gadael I fyna am 2 munud a dwi'n ôl at chi wedyn illa. Gallu fo. Ie, ti eisiau rhaid gola gola... Croeso I disgyn I darnau unwaith eto. Heno, mae Erin, a mae'n disgyn I darnau. Dwi'n go iawn, jyst nid o fyny fel da ni'n mynd ymlaen, da ni. Oce, cer ymlaen. Sut dwi ti? Gret. Dwi'n... Ti eisiau esbonio wrthyn nhw tra dwi'n rhywun amdan lli I fi gael toli a neud coetan? Dydyn nhw beth o'n hynny? So... Disgyn I ddarnau. Da ni di creu
cartra allan o cartra hen. Dwi'n meddwl, dyna fydd o'i dweud. Ia. Da ni'n... Da ni Da ddim ni'n eisiau byw- neud o edrych yn rhy da i neb, cos da ni'n eisiau neb. Ni sy'n byw yma. Da ni wedi bacsio yma, cofiwch. Lle ni di hwn? Bwciwch chi o yma, ffycars. Ia, ond nawn ni esbonio pam da ni licio yma. Fedram dweud am geiriau, rili, i disgrifio faint o cartrefol dio yma i fyny. Mae o fatha da ni di dod yn ôl adra. Ia, da ni wedi dod o draws rhyw le. Cwt y bigael, twll y bigael. Ac mae na walia. Mae na twll. A mae na... Egni. Egni. Fo. Na o, ia, egni. Egni. Dwi'n meddwl mae'n rhyw egni yma, does. Sori mi. Ac mae o'n cyntefig go iawn. Dwi'n meddwl bod yma yn lle reit bwysig, rhan strategy i ddechrau off efo. Cos os oedd pobl yn oes yr rhufeiniad ar ochr ni, Erin yn dweud, maen nhw wedi waipio ni gyd allan, ond sut ffwc oedd nhw'n gallu neud hynna, pryd da ni'n dal yma wan. Wel, dyna ydi o. Sut ffwc oedd Da nhw'n ni gallu... dal yma 2000 blynedd wedyn. Ia, Yn gael... yn yr un ffocin twll y bigael! Yn yr un twll. Yn trio sortio allan, be ffwc mae'r twll ma'n ddau? Wel, da ni'n gwybod wan. Mwyn bod ni'n cael dod yn ôl i yma. Ia, Ac a trio byw. darganfod hefyd. Ar yna bat, just fflio ar hyd ochr y ffocin tent fan'na, dwi'n siŵr. O'n i'n meddwl nath o beth allan. Do, nath o. Nath o ar hyd y sheet na. Cos dwi'n meddwl bod pryfid yn hel yna, a dwi'n meddwl just... Ydyn ni fod yn y camera wedyn. Anyway, Neu, wrach ysbryd sydd fyny. ysbryd Llywelyn. Ysbryd Llywelyn. Da ni ganol neud panad, wel... Dwi'n siŵr, sorry, gweud tân i neud y paned ma. Mae'r tân di mynd allan dipyn, da ni'n... Atgyfodi'r tân. Diod. Atgyfodi'r tân. Ie. Da ni'n angen diod go iawn wan. A mae Phil wedi cario pren Ond dim a digon. log i fyny. Hi, log. My friend, log. Hi, log. How you doing? Doing fine. Yeah, log. You go dancing with log in Norway. Yeah. Wunderbar. No. I go dancing with log in Germany and it's wunderbar. No. It's log. It's not log. It's good. Iawn, gyda rei stop wan. Dwi'n misio. Dwi'n misio rei stop. Iawn, rhaid chdi rei stop arno fo every now and then, cos ne fydd o'r hir i fi gallu... Sosban fach yn berwi ar y tan, sosban fawr yn berwi ar y llawr, ar gath wedi sgrabo Johnny bach. A'i bys Mary Ann wedi brifo, ar gath wedi sgrabo Johnny bach. Croeso nôl i Jurassic Park. Mae Erin wedi ffindio het newydd. Do. Mae fod i bwrw, one minute. O na, di. Dwi wedi dod i fyny, de. Mae- Efo ddim byd. Ddoth i fyny oriau nôl. Efo ddim byd. A mae'n dal i fyny. O'n i'n fod i aros yma. So, So rhaid i fi wneud be fedrai efo Ie. be genna ni yma. 'Cos Dwi
Diolch yn aros da. Wedyn, diolch i ddiw, dwi wedi dod â Harp. tarp i gysgodi ni os ydi yn bwrw. So mae llawr ma'n weddol gyfforddus ydyn ni. Ynddi, mae o. Ma'n oce yndi? Wel, so dwi'n cysgu ar y gwair heno efo Alf. Mwyn debyg, na i leinio fyny fanna fed, cos os di hwnna ddim, mae fewn o fanna mynd i fod, mae'n damp. Dwi'n siŵr. Neu na i ffindio rwla yn yr arbol, de. Dwi'n gwybod. Na, mae gyda chdi fewn yn llofft fi. Yn iawn. Ie. Ac o'n i tan, coffi. Wel, da ni'n gobeithio fod ydych chi'n tan. O, na, dwi'n wytio ddim hot chocolate. Ti'n gwybod chdi? Dwi'n gwytio beth hwnna, sawrio wan. Ers, i mwria. Sfycin Vietnam War, gyda ni. Sfycin o. Ti eisiau fi neud beth ar y tan? Pam, beth sa'ch di gallu neud ar y tan ta? Dwi'n gwybod, i neud o fflamio. Dwi'n siŵr beth sa'ch di am i chi actually neud ar Ti y di tan. adio cachu iddo fo? Do, wel. Cachu dafad, be fi'n cachu hyn. So, dyna... I fi cael esbonio chdi bach amdan hyn. Beth ydy, mae cachu dafad yn llosgi reit da. Yndi. Ac mae cachu buwch hefyd yr un peth. So, dim just cachu mochyn, cachu ci, cachu cath, cachu mochyn jyst rhyw fath. Wel, mae heina i gyd yn un fath, ond mae cachu dafad yn wahanol a mae cachu buwch yn wahanol. A mae hwnna'n llosgi, mae'n mynd i fewn i'r rhyw briquettes, a mae nhw'n gyn lyflu. Hogla neis yno hefyd, sa chi'n meddwl. Ond mae'r society dyddi yma, so nhw'n mynd ag yn troi trwyna rhyw bethau fel yna. O, dwi wedi bod yn dweud i pawb amdano fo'n barod. Cyn hal. Dwi wedi bod... Hel, cach chi defaid, os da chi'n styc, ond da chi hel, cach chi defaid, wwan, dim fory, pryd mae'n ffocin bwrw glaw, rach chi helo, pryd mae'n braf, pryd mae'n sych, pryd mae'n ffocin gret. A hel ar cach chi defaid, ond, wedyn da chi stopio'r gwair tyfu, a pidiwch yn ei. Na, pidiwch yn ei dyna. Cos os ydych chi'n stopio'r gwair tyfu, then... Be'n dwi'n y cachu defaid? Ie, union, beth mae bobl mynd i wneud Ie, wedyn. rhaid i... Os mae'n Rhaid i dau yna, rhaid i gwair tyfu, fydd rhaid. Ond beth di cachu dafad? Ond beth di cachu dafad? Gwair. Gwair. Stop eto. Alffi'n dweud, ddeithon ni yma, gormod y hwg yn mynd ato fo. So be, da ni wedi gwneud lle rili neis yn hyn da? Do. So... A'r canwyllo, just... Na. Cool. Dwi'n meddwl final thoughts am hyn yma. Final Neu thoughts. tiwn, da ni eisiau tiwn, da ni eisiau final thoughts. Dwi eisiau chdi wneud tiwn, a wedyn final thought. Gallai'n neud tiwn, cos mae genna fi tiwn yn barod, so hwn di'r tiwn. Hwna ia, da ni'n wytio neud rai fi gorffan beth. So, final thoughts gyntaf felly, a wedyn gawn ni tiwn wedyn. Ond gallai ni mixio beth o fyny pryd fi'n rhaid o lawr o'r tap yn fel later on. So, beth yw'r the final thoughts di am y cwt, twll y bigel, cwt y brenin. Chester's Corner. Final thought. Dwi rili edrych ymlaen i'r antur i ddod. A fi'n ymwyd. Ia. Cos da ni reit... Dwi'n teimlo fatha hwn di'r cychwyn o wbath rili Dwi'n cytuno fo chdi fanna. exciting, diddorol. Ma' bob peth yn dod o do. Dwi'n ffeindio fy hun mwy hefyd. Dyn ni mond hanner ffordd trwy July. So, mae gennym ni... June, sori, ia. Gennym ni July i fynd trwy, a mae gennym ni August i fynd trwy hefyd. So gobeithio gawn ni... Ma' hwn y ffordd
gorau iddo fi fod cyn i fi gorau mynd. Dwi'n anffodus yn symud. Ia, ond dy hynna ddim yn problem chwaith na digos mae hynna'n antur arall ydw i. Yndi. A mae hynna mwy Ond o ma'n neis i feddwl darganfod. genna i hwn i ddod yn ôl i hefyd. Mae hwn o hyd yn... Mae hwn yn... Mae yna coffi ar y go wan. Awesome. Cym di yw'r eich chdi gynta. So, ti eisiau fi wneud pethau i fewn i ddechrau? Dwi'n gwybod sut yn ydw. Gyda di hyn chdi, Erno, na i wneud un fi. Dwi'n ddi bryd. Iop, diolch. Bywyd syml, berwi teciall ar tân. T'bo, Efo cwmni dda. efo cwmni. Ie. A dim jyst un oed gellu gwneud hyn. And this is it. Dyma beth i bywyd. Dim rhaid i chdi fod mynd i pub. Mae'n rhaid chdi mynd i pub am meddwyd efo dy ffrindiau. Dim rhaid i chdi aros adra. Ffindio twll. Meddwi a bod efo ffrindiau. Ond mae'r malu cachu wahanol yn bryd, dwi'n meddwl. Swn i mewn pubs, gyda fi ddim ond hyn amser i siarad amdan rhywbeth. Yn fama, mae gyda ni... Dim noson im yn... Dys o'n diwad ar y noson ag oes. Fatha mae o'n... Diolch bwys, faint y gloch di. Na, be dwi'n teimlo fel ydy, does am amser yma. Na, ie, dyna. Na ni stop. Sori, dyna dwi'n meddwl. Na ni stop yn hwn i gychwyn eto. Twrog. Rhan 5 di hwn, wan, fysa hwn yn yr idio. Dwi'n creu, ond ella fydden nhw gyd ddim yn dod allan yr un pryd, ond fydden nhw mewn sequence. Ond fydden nhw mewn... So, un yr wsos dwi'n chwilio amdan. A dyn nhw'n gwybod pa wsos di hwn. Ti eisiau gesio be wsos ti mewn hwn? Be wsos dwi fewn? Ia, os ti... Peth ydy, os da ni'n mynd i edrych yn ôl ar hwn, a ti'n mynd i clicio ar y YouTube ac sbiod ar y fideo yna. O ia, sgynna fi awydd sbiod yn ôl ar yr... O, pryd o'n i fyny ar chwarae mynydd efo ffil. So, pryd wyt ti'n meddwl ydy hwnna yn yr sequence? Dwi wedi dweud yr fideo di... Rhan 5 o Tynfa at twrog. Ond... Sa'n gallu bod... Ddim yn gallu... Ag yr dyddiad... Be di'r dyddiad wan? Dwi'n gwybod ma'n... Mehefin. Mehefin 16 os ti wedi pasio hanner nos. O, dwi'n gorau gwneud coffi i fi yn hyn hefyd. Oes, ti eisiau fi wneud coffi ddechrau? O, os ti'n mynd idio. Ti eisiau siwgr? Eisiau... Gynna i. Gynna chdi llwy? Sydd yn... Oes, ond... Mae'n fi efo hot chocolate am fod eich ti'n mynd Ie, i. mae'n am y beth. Bydd y pwyni. O, da ni'n gael i ffilmio. 2:15. Ie, mae'n ar cool. O, check. Check hana. Oce. Chwarae teg, mae'n bod yn reit awed yn di. Ti di blino, does? Ti di blino ar ôl chi bod crazy do. Ebyn da. Alf, lle mae Phil? Ia. Ia. Iogyn da. Mae am egin da. Ti eisiau het? Sbyd ar y camera. Alf, Sbyd ar y lle mae camera. Sbyd ar y camera, Alf. Sbyd ar y camera. Ie. You gorgeous boy. Da fan. Fucking da, mam. Iawn. Gellu dwi'n topio hynna, so... Dwi'n dda ar y spot. Ie, a dyna fydd yma ar y spot yn beth anodd fi. Yndi. Neu. Pryd o'n dod i chdi, mae'n dod i chdi.
Dyma ni ar ochr y mwelyn y can, hefo sosban ac ukulele. Round the time. Round the tan, round the tan, round the tan, round the tan, can, round the tan. Ys yn dy boeni di, Alffi? Ti di deffro? Och di'n cysgu? Ond wyt ti wan yn mynd yn ôl i gysgu? Oes? Alffi wedi cael digon o'r haslo ni, dyna be mae'r ci yn neud. O mae Alffi wedi cael digon o'r haslo ni, dyna be mae'n neud. Dyn nhw fod dim treats, dydyn nhw'n mynd. Dod o dŵr i'r diawl fa, Alffi. Dwi wedi cael o. Hwna dwi'n licio. Dwi'n licio fo. Gormod amser ar hwnna, does? Ti'n rhaid record a mae'n gallu mynd yn syth. Lle mae o'n dod o? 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 Lle mae o'n dod o?
Dwi'n cofio blynyddoedd maith yn ôl, gwrando ar Bob Marley ar y radio.